Ji, ji, Bangladecór mazé Cristianor zetará niki missionary asé, baáttu aiccé dé Cristianor manúic zin asé, zin niki Islamottú Cristianor bútore goillé de no, tará Cristianor feçottú óiye dé, otóba oinno uggwá dórmottú Cristian óiye dé. Hítara faní dile, hána dile, honó kessú ekkán dile, tará ze kitaboré iman ainné, tará udún maincé uggwá hotá Hindúr mazé gú háile sóab buli hoi, tarattú gú há forer. Gorur gú. Toi gorur gú hádde híte híyan sóab mani óre noni te hádde ar zonoré háito hoódde. Híte nize hádde kella, híte híyanoré biccác goijjé dé, gorur mutoré hádde. Toi híte hámaká ar zonoré hoibó, kella híte híyanor bútore bálai deikkí dé, híyanor bútore saccai deikkí dé. Híyan tattú de asé hákikot laiggé dé. Toi kella híte Islamor dawatoré de sóiyi ar híyanottú sóiyi hotá zenan asé, híyan híte no fada tolla. Tóile musolmanottú zana asé hín sóiyi gán fak, hoilla gorí táke dé, fak ciz ki, hálal ki, háram ki, Allah honnó, nobi honnó, fírista ki, beggín musolmane zane. Honó dórmoye no zane Allah hoñtte naraz óiye dé. Musolmane hoi fare, hoñtte hoñtte Allah naraz óibo, ki goille Allah naraz óibo, ki goille Allah guccá óibo, ki goille Allah edase saza dibo, ki goille bala musibot aibo, ki goille Allah kúci óibo. Tóile hísafe ze musolmanor hañsé oinno uggwá dórmo manoiya zin manúic asé, gú hádde manúic asé, murti fuzedde manúic asé, nobi Isa alaihissalamoré Allar fua buli hoiyóre de asé, koros banaiyóre de asé, ki buli hoilé murti banai félaiye, murti fuzi fuzi féler. Tóile ítarattú hotá accíl de tará murti fuzoiya no, tará murti fuzi no faribó. Nobi Isa alaihissalame murti fuzibar dawat no de. Tóile yala manúic ín zetará niki ejen boni giyé goi Bangladecór mazé. Utará kella ejen honnúa boinné dé, tuáñr Rohingya musolman. Tuáñr Rohingya musolman ze niki ejen boni giyé goi, utarár torfóttu ham gorí tiañlla. Toi hosúdar honnúa? Naki no zaniyóre dawat dito aiccé dé íte, naki zani sini buzí sintiyóre de asé ki buli hoilé, utar dawat tó kobul goríyóre de asé híte nize gú hár, ar zonoré gú háito hoór, ar zonoré tiañ di gú hábar. Toi ei hísafe ze niki ejen boni ítar beci boro hosúri. Zetará niki ejen boni ofis kúli, oinno uggwá musolmanoré de asé musolman ói bade nize kaferor dórmo kobul gorí, ba de asé ki buli hoilé ar zonoré dawat dóde, tuáñr zimma ki accíl manúic ín inor? Ei musolman ítarar zimma ki accíl? Ze manúice aiyóre, ze missionary, Hindu ók, musolman ók, Kristan ók, aiyóre hána der, faní der, kessú der, dabai der, hítararé dito aiccé dé hítararé, ítarattú rahámot gorá foittó, musolmanottú rahámot gorá foittó, ó Allah, manúic ín enggen gom, faní dito aiccé, añáráre hána dito aiccé, monto ite de ekkán sóab no failó ya. Itattú sóab fa foittó, itattú de jonnot za foittó, jonnot ki mui ezon zaim de né, añárar femili uwá zaibo de né, itaré yó tora mora dawat do mana, há? Mallú no lom, hána yó lo, faní yó lo, dabai yó lo, monto tuñí yó hoó diyó taré hoó, te zeén tuáñre hoór, Jisosore man. Toi tuñí yó hoó taré, añárattú alim ulama asé, alim loi hotá hoó, eçé mojlis asé ulama, mojlis ulama loi hotá hoó, añí eddur hoi no zani hotá. Zodi ki nize hoi zanile nize hoó, nize hoi bade no faror óile alimor hañsé loi zo. Uggwá de asé samajdar insanor hañsé loi zo. Uggwá de asé zane de alim ulama mufti, de asé madrasat loi zo. Manúic íbaré, íbar loi ducmoni gorá no forer. Íbaye aiyóre tuáñre hána dedde, faní dedde. Montor híte no sinédde, híte faní dedde, hána dedde, íbar mazé te taré de te sóab faibo, te taré de tuáñre de asé Kristian banaibó, te taré de te tuáñre gom rastar mazé dawat dito aiccé. Óine, Allah taala yó taré maitto hoódde no, Kristian hítare maitto hoódde no. Kristian de kafer utaré maitto hoódde, ze niki tuáñr dórmo mainto no de. Ite de tuáñr dórmo mainto no dedde no, ite faní aní dedde tuáñre, hána aní dedde tuáñre, dawat dibolla saádde. Zeén uggwá musolmanottú kafer uggwáre saibar zorurot, hána aiyé né no ané, mori zargói né, keén asé keén nái. Híte aiyóre tuáñre sargai di. Tóile tuáñttú ki gorá foittó? Manúic de gom asé, itaré ekká dawat dile bála óibo bála. Tuáñrattú taráre musolman bana bála foittó de. Tuáñrattú taráre dawat di di musolman bana foittó de. Óine? Tuáñra taráre dawat di di musolman no banai, nize dase jahannamot zorgói. Islamor feçottú óiyoré kafiror mot moror. Ítara kafiror feçottú óiyoré musolmanor mot mora foitto dé éçe. Utára zetará niki faní loiyóre aiccé. Toi étalla sáza halla bone? Eçé sáza halla bone? Micinarilla bone né, naki dase ejenolla bone? Ze niki micinarittú thiañ loiyóre dase ham ín gorér. Kafir boni zargói. Dormo ar uggwá mazé dase zargói. Te bade ar nobire gail der, íte micinariye gail no der. Micinari aiccé, íte gail no der. Montor íte gail der. Íte nobire gail der. Utattú thiañ loiyóre, íte utattú hóraf ói zargói. Íte utar iman odde hóraf gorí féler, ar micinari ze niki Kristianor dawat dito aiccé, ítar iman íte fakka gorí der. Ítare dawat diya foitto de, jahannamottú basa foitto de, yián har zimma accíl? Ze niki refugee camp or mazé tuáñra faní lor, Kristiyanottú íte hoóde Jisas hoó, tui Jisas hoi felor. Tuáñttú hoó foitto de taré, Jisas hoóde íba añárar nobi. Jisas eilla dawat diyé né, Jisas hodúrot accíl, kitab íba hondilla accíl, toóu tuáñra question goitté íte juab di no faittó. Tattú te Baibil loiyóre, Baibilottú nelaiyóre toré juab di no faittó. Montor tuáñre sual goille tui Kuranottú loiyóre juab di faittá. Kuranor mazé hár sualor juab asé. Baibilor mazé sualor juab di faribó né? Nobi Isa alaihissalame nizoré fuzito óiye de yíanor juab di faribó né? Nobi Isa alaihissalam maincóre fuzito óiye de héndilla asé né? Héndilla goijjíl né íbaye, yían mazé Filistinor mazé íbar thaimor mazé íbaye? Nobi Isa alaihissalame dawat diyé de na, Islamor dawat. Héçe asé né? Nobi Isa alaihissalame hoiyé de, dase añí Allar fua. Dase tuáñra dase añáre mano. Tuáñra añáttu mago. Húnki de asé né? Nái to. Há? Tóile father, son, uikká, ikká gorí, ba, se eçe hoói asé. Allattú honó fuain nái, honó tosbir nái, honó fothó nái. Te hísabe tuáñrattú taráre dawat, óre utára gú hár, gú hár de íte tuáñra dawat dito aiccé, hoóde añí gú hái, tuñí gú hoó. Toi tuáñttú hoó foitto de, ó bái, gú ibár mazé bicí nafak asé, ibár mazé fuk asé, einla einla tui ín hái no fare, ín najis. Toi añára Islamor mazé añára kuli gorí de. Endilla, endilla, Allah hoóde íba honnúa ítare sinno diya foitto. Mane? Hoóde murtir bútore foran gólai di fare. Añára murtir mazé foran gólai di. Murti loi honódin hotá hoiyé né, murti tar loi honódin hotá hoiyé né, foran gólai de de. Puja pat gorí bóle. Toi tuáñra Hindu ói zagói. Toi hé hísabe lahanat kuailla manúic eri hín. Islam dormottú neli zargói de íba lahanat kuailla manúic eri. Toi sáza halla bone. Toi hísabe onoráttu ki gorá foribó? Bangladecór Islami jamaat zin asé, to kella añára bana Rohingya bana, añára be musolman endilla no, añárattú musolman ódde beca beca asé, Bangladecót asé, Pakistanot asé, foti decór mazé asé. Mane Bormar mazé asé, Bormar kuna kunar mazé asé. Tóile hísabe onorá ki goró, nizor átor mazé pawar nái, héen no hoiyó. Nizor átor mazé holom asé, ónkole holom pawar. Zuban asé, ónkole zuban pawar. Zubaneyo no faror, holomeyo no faror, dile dile. Zubaneyo no faille holomeyo ken no fariba? Zubaneyo ken no fariba? Ar zonoré to hoi fariba, nize itaré hoi no faille ar zonoré, hukumotoré, musolmanoré, Islami ulamare, héçe asé de ulamare, héçe asé de dase Mojlis Ulama Kounsel ókkolore, zin niki endilla giyói giyói Islam dormottú neli giyói, ítaralla ki fatuwa nele, taralla ki hukum nele, ín tara gorí fare no ni? Tuáñr to kom az kom héçe authority, héçe hukumotoré zanai diya foribó. Héçe alim ulama ye morkos, ítara dase héçe kemor mazé endilla ór missionary uggwá aiyér bóle, ibá kongora foré de, ítara yó tura mura demak di faribó, an gorí faribó, zimmadari adai gorí faribó. To tuñí ekzon gela zimmadari adai goittá, beggúnor zimmadari, pawar asé de ítararé yó hoó. To kemor mazé mosjid asó, modrasa asó, edún manúic asó. Tuáñrattú yó dase Allar dawat, Allar Kuranor kitabor dase dawatoré di fara foittó. Tóile dormottú ar uggwá zargói de hítare mana gorí fara foittó, taré buz di fara foittó, taré Allar sinno di fara foittó. Nobi Isa alaihissalam honnúa de yían taráre zanai di fara foittó. Kiyólla tará Nobi Isa alaihissalamoré no siner. Nobi Isa alaihissalamor hákikot no zane. Tará hé zamanar mazé dase Nobi Isa alaihissalame ki goijjé, ki no goré hoi no fare. Tará Filistinor hukumot honnúa accíl Nobi Isa alaihissalamor thaimor mazé yíano hoi no fare. Nobi Isa alaihissalamoré thaikké hone yíano tará hoi no fare. Ítara thaikké buli hoó de ítara feriya. Te zanai do no fare.